Bon nochi, pueblo di Dios. Dios bendishoná boso tur. Ta falta 2 minüt pa 12 or di anochi. Nos ta akinan riba e altar di nos Iglesia Universal aki na Boneiru. I nos ta bai kuminsá nos mardugá di orashon. Awe nos ta kuminsá e mardugá di orashon. Awor aki ta 59 minüt, 1 minüt pa 12 or di anochi, pa nos sali di djaluna, dia 1 di òktober, i pa nos 30 djamars, dia 2 di òktober. I nos ta bai hasi mardugá di orashon. 12 or di anochi, e promé, 3 or di mardugá e di dos orashon, i e último orashon mitar di 6 or di mainta. I nos ta bai hasi orashon di kon. Laga mi lesa un palabra na boso tur awe anochi. Basá riba loke ta pará skirbí aki, nos ta bai hasi orashon. Lucas, kapítulo 21, e versíkulo, laga mi wak akinan, versíkulo 34. Por fabor, pastor, aki. Tene kuidou pa boso kurason no ta kargá pa kousa di paranda i buracheria i e preokupashonnan di bida. I e dia ei no bin di repente riba boso manera un trampa. Versíkulo 35. Pasobra e lo bin riba tur esnan ku ta biba riba superfisio di henter mundu. Versíkulo 36. Ma sea alerta tur ora bai, hasiendo orashon pa boso por tin forsa pa skapa di tur e kosnan aki ku ta bai tuma lugá i pa para dilanti di e Yu di Hende. Pero e parti aki ku ta bisa, ma sea alerta tur ora bai, hasiendo orashon. Ki mas serka, pastor? Hasiendo orashon pa boso por tin forsa. Mas serka aki, pastor. Hasiendo orashon pa boso por tin forsa. Solamente orashon ta duna nos forsa pa skapa di tur e kosnan aki ku ta bai tuma lugá. Anto, e palabra di Dios ta mustra kla ku hopi kosnan ta bai tuma lugá riba e superfisio di mundu aki. Manera nos ta wak, manera nos ta mira, nos ta skucha, nos ta tende notisia, ne? Nos ta mira. Pero mira loke e palabra di Dios ta bisa. Pa nos ta den orashon. Si nos ta den orashon, nos por tin forsa. Sin orashon, bo no por tin forsa. P'esei hopi hende, awe en dia, ainda ku ta na iglesia, no tin forsa sufisiente òf e forsa nesesario pa vense falta di orashon. I falta di orashon ta hasi hopi hende bira débil, suak den nan fe. Anto, e diabel ta aprovechá tur kos ku ta tuma lugá riba e superfisio di henter mundu manera ta pará skirbí i ta trapa i ta gara e bida di hopi hende. Pero nos akinan ta bai hasi orashon. I si bo ta kere ku e orashon ta trese forsa, ban hasi orashon ku nos. Amèn? Awor ta 2 minüt pasá di 12 or di anochi, nos ta kaba djamars, 12 di òktober. I nos riba e altar, manera boso por mira, nos ta riba e altar di kas di Dios i nos ta akinan pa hasi e orashon. Amèn? Despues 3 or di mardugá nos ta bin bèk i Mitar di seis ora di mainta. Ban papia ku Dios. O Dios i Tata, den nomber di nos Cristo Jesus, mi ta konfia riba e palabra aki, mi Dios, i mi ta separá e mardugá aki pa nos ta den orashon riba bo altar, e altar di Iglesia Unibersal aki na Boneiru, I huntu ku mi tin un pueblo, Señor, ku tambe ke forsa. Nan mester di forsa pasobra nan tambe ta pasa nan luchanan, nan gueranan den e bida spiritual, mi Dios, den e bida, mi Dios, familiar, den su salú, mi Dios. Hendenan ku ta pasando un lucha tremendo, i e lucha ku nos tin no ta kontra hende, ta pará skirbí den bo Palabra ku e pueblo di Dios no tin lucha kontra hende, ni kontra karni, ni kontra sanger. Ainda ku diabel ta usa hende, e diabel ku ta usa e yu hòmber ku e visio di droga, e lucha no ta kontra e yu hòmber ni e yu muhé. Hende mi tata ku a haña un malesa, un enfermedad, i nan ta dependé di remedinan pa nan por, mi Señor, sinti un tiki di sosiego, alivio, i nan no ta haña, Señor. Pero, Señor, a duna nos e fe pa nos por, mi Tata, reprender tur obra di diabel. Anto mi ta usa mi fe awe den e mardugá aki pa pidi bo, Señor, reprendé awor mes tur e obranan di diabel, e prinsipadonan ku ta obra riba e isla di Boneiru, ku ta traha riba e mente e kurasonnan di hende, ta traha riba e ekonomia di e pais, ta traha riba e mente di Tur e autoridadnan cu tin riba Boneiru, reprende, Señor. Si tin e trono di Satanas den e lugar aki, manda angelnan cu spada di candela pa cuminsa deshaci e obranan di diabel. Basha abao tur e plannan di diabel contra e pais aki. Basha abao e trampa di diabel kontra e pueblo di Dios. Mi ta hasi orashon, mi Dios, pa tur e famianan na Boneiru. Mi Tata, manda angelnan na kada kasa, mi Señor, kada kaya, kada bario, Señor, pa kuminsá reprendé spiritu di visio, e spiritu di visio di droga, spiritu di visio di alkohòl, di marihuana, ladronisia, spiritu, Señor, di parranderia, manera ta pará skirbí akinan, tin un diabel ku ta pone, Señor, den e mente di hopi hende ku biba leu for di Dios ta bon, pero esei no ta berdad. Tin hopi hende, mi Dios, ku a separá nan mes for di Señor i awor no tin pais, no por drumi Pon, Señor, ta mi Dios carga cu tristeza, cu depresion. Bin cu bo poder awor, mi Señor, cuminsa deshaci e obra di diabel. Sali diabel for di e pais aki, sali diabel for di Boneiro, Sali for di e famianan, laga los e bida di e hendenan. O mi Dios, tin hopi hende ku ta pertenesé na Bo den e pais aki, pero tin un spiritu di mentira, un spiritu di gañamentu, Señor, ku ta pone den e mente di nan ku biba leu for di Señor, mi Tata. Nan bida ta bai ta mihó, i asina e diabel a gañá hopi hende. Pero mi Señor, e karnénan ku ta pertenesé na bo, mishi ku nan, mi Señor, hala nan serka bo awor mes. Mi Dios, salba, pasobra kinan tin almanan. nan Señor a bisa pa Pablo, Pablo, prediká, Pablo, prediká pasobra einan niun hende ta bai misio ku bo, pasobra mi tin hende einan. Mi Dios, mi sa ku aki na Boneiru bo tin hendenan ku ta pertenesé na bo, almanan ku ta pertenesé na bo, i e Señor ta bai mi Tata salba nan. Anto mi Señor, hasi bo poder mi Tata manifestá di un manera poderoso na Boneiru. For di e altar di Iglesia Universal mi ta uní den e fe ku e mamanan di Iglesia Universal i esposa i yunan, Señor. Mi Tata, bo pueblo ku ta lucha tur dia kontra pensamentunan robes, bo pueblo ku ta lucha kontra un problema familiar, mi Dios, e mama ku ta lucha kontra e visio, mi Tata, e bida di rebeldia di su yunan. Juda, Señor, bo pueblo, esnan ku ta lucha kontra un enfermedad, kontra un tristeza, mi Dios, esnan ku ta, mi Tata, lucha kontra un maleza na su kurpa, ku e dòkter no sa kiko nan tin. Kura, Señor, kura awor. Ami ta deklará sanidad riba e bida di tur hende, Señor. Ta pará skirbí loke nos mará riba tera, e Señor ta mará den shelu tambe. Loke nos ta lòs riba tera, e Señor ta relòs riba den shelu. Anto, mi Dios, mará e obranan di diabel. Ta mará e diabel di miséria físiko, miséria finansero, ta mará, ta mará spiritu di enfermedadi, ta mará, ta mará spiritu di desunion familiar, ta mará, ta mará spiritu di mentira, ta mará e spiritu di maldishon awor. Mi Dios trese bendishon, trese vitória. Escucha nos oracion, Señor. Mi Tata, for di altar di nos iglesia, bendiciona bo pueblo, bendiciona, Señor, cada hende, e hobennan da iglesia, mi Dios, e pueblo di iglesia, e miembronan di iglesia, discipelnan, Señor, di iglesia, e Caleb, mi Tata, di iglesia, Tur hende, mi Dios, ku ta pone plan di pia na bo kasa, ku nan por haña bida i forsa. Señor, mi ta entregá bo pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru i rònt mundu den bo man, i mi tin sigur ku nos orashon ta yega na bo. Duna forsa. Aki nan ta para skirbi, Hasi orashon pa nos por tin forsa. Fortalesé bo iglesia. Duna forsa na bo iglesia. Duna forsa na bo pueblo. Duna forsa na e pastornan di iglesia. Duna forsa pa e obreronan. Duna forsa pa tur hende, mi Señor. Mi ta determiná esei den e nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amén i danki Hesus. Amén. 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 Si abo ta kere risibí forsa, loke ta pará skirbi, Dios ta kumpli den bida di esnan ku ta kere i nos ta kere. I mi ta determiná den e mardugá aki pa Dios duna forsa pa e pueblo di Iglesia Unibersal. I si bo a drenta den e orashon aki i no ta di Iglesia, ata e oportunitat ku Dios ta duna bo. Nos ta aki awor pa sa e mardugá riba e altar na nos Iglesia Universal aki na Boneiru. Dios bendishoná boso tur den nomber di Hesus. Por deskansá, por drumi bon i si bo tin forsa pa lantá tres ora di mardugá, nos ta bèk. Dios bendishoná bo.